Ngaku tresna. Batangin ban Aduh. Kéné, bah. Terus terang, Dan. Dadi sak raya mendrem gelilikané. Aduh. Wéh, bapaké gigi sang orang muani. Tumbén titiang mai ngaturang ayah, to. Yén sing ada beli braya, mai ngaturang ayah, kayén lembu, to. Yang sing ngidang, mai bareng, to. Nah, lu, storing buat yang ini, Ki. Jelas konangan ke. Titiang puniki nyarengin grup Beli Braya ngayah prembon penyalonarangan secara gratis. Tepuk tangan untuk Beli Braya. Om Swastiastu. Ih, nyambu mekotak-kotak. Om Swastiastu sudah kompak, tepuk tangan malih apisan. Yeay. Ih, luar biasa, noh. Dia ngalih masyarakat yang lembu tumbén mai ngaturang ayah. Dia ketaranga, Bu. Busanan makan aba goyang, kéné meserot nyonyon yangé. Kéné mah nyonyon pasang-pasangan. Dini jangnya. Nyek di kadungé jangnya. Belus ya nyek suud ngigel jemuhnya masih. Agat sing pelaibang kuluk poloné. Aduh. Makane titiang puniki di jagat Dirah Diraja. Aing ati tiang. Ngiringang sapamargan sugra tabik pakulun sesuunan titiange. Nyedor angin. Ragane nak bisa ngeliak. Aing. Doranga nyanak tiang ngomong kene nah. Ajak antesan penyeroan kesayangane to. Dong dija kaden laku nang celekotok ane totonan. Kelijahan ini lakar kainang lakar mesusing. Dija kaden laku nang. Luh. Luh Rarung. Ade Rai. Sang Rai mameri pesu tai uyak tai uleng kekali sedari bebene bani mensedari bebene bani menyuai keken langsung duduk ada ini Rai. Aduh, dong, jok sajan gatine nyi pragat gelar gelur doge nyi selat tembok Rai. Nah, men kengken awak selat tembok je ngoyong tuh. Bo ya saja memang di selat tembok kengken maksud nyine. Oh, kengken maksud nyine mriki pesuang ragan idane. Dija pesuang di sisi apa di tengah? Net malu jani kar takonang jak beli nene ija ya pesuang ne. Beli, takon beli. Dija luong ne pesuang beli. Mesaut beli jelema metakon ne beli. Mesaut. Sisi. Oh. Oh, di sisi kone pang bedikan tanggung jawab ne. Oh, di sisi pang bedik tanggung jawabe. Yang di tengah bes gede tanggung jawabe, Rai. Oh, main pesuang ibane. Rai. Ya. Yen memang saja semeton di sisi rame tiang nunas tepuk tangan dumun untuk semeton tiang sareng sami. Aduh. Bo banget tepuk tangan, Bok, jang pesu. Tuh kengken ya banget tepuk tangan buang pesu. Bener nyen ya betawang gitu, Rai. Yang. Saya ge ide gelah kemedan. Nggih, sampun. Yan umpama Sekar angsana Rai. Ya. Ngoyong-ngoyong gitu saya gitu kalah medal. Dadi nak ayu sing misi ngang, ngang, ngang gitu cara motor ngemenekang gitu. Bener len ya gitu nak cangkem cange nak canglang udah nyi repot. Nah, legen suang. Saya ge nak idek lah meda. Pun, pun saya ge. Awau. Amaka. Ambonyane. Amin. Sumire. Gigisang, gigisang, etuang tuh langsing tali sampi manggo not nyi. Apa gat tuh nya? Sing tali sampi. Menapa? Tali plastik. Tuh aget nyak gitu. Tukang kendang sayang. Ingetang men misi gebyong. Rai. Ya. Luas ke batur meli begina. Artine? Luas ke penebel meli karet. Oh. Tumben jani tiang ngigel lacur dadi pragina. Keken tuh. Tuah tugel misi karpet. Nah, kanggoang gitu. Betiang dini ngepel tuh, no. Betiang. Coba ya sakalanga tuh aget ngepel tuh sisane di sebelahne PC no nyi. Tuh aget paping misi padang ben tintian ben abdi. Bes perwadan makejang ketara. Sing ya perwadan, sing itu tuh bersyukur ada kene karpet merah. Biasanya nak karpetnya belum ngateng-ngateng bué. Nah, saya Marep pas tukang kendangi. Oke, baby. Santai, baby. Sing dadi bes ketat nyanan to. Ama ketat. Bes ketat nyan sesek angkihan tukang kendangé bin kéweh. Oh. To bes sangkalang sing kéto. Nah. Nak lén. Spesial yén lén to sangkalang tukang kendangé di Bedur, kawang penariné di Betén. Nekejang seketaboné di Bedur sangkalang, Nyai. Tahu, Nyai? Oi. Ngéngkén Nyai matagar, oi, gitu. Pang nyak ja luung sangkalanga to. Ya, beri tepuk tangan dumun untuk sekaa gong tiang sareng sami, puih. Tumbén cang ngigel dini di Bungkulan. Kéngkén? Angop cang nepukin nok nyi. Ané makada nyi angop to kéngkén? Anaké mabalih berkelas. Berkelas. Oh, tawang Nyai. Éngkén ya? Ekonomi eksklusif VVIP. Ekonomi eksklusif VVIP. Tawang apa léné? Ané VVIP. VVIP mi Déwa Ratu. Kéngkén? Luih kabinawa bedur gongé lakuna negak. Oh, bener. Ané eksklusif. Eksklusif. Kangguang majujuk selat témbok. Melang yan empak témboké to. Oh, lamanya empak témboké. Kéngkén? Candi Bentara wup gedé kayak ini. Ané ekonomi? Ané ekonomi nah, nyak bajang, nyak tua, nyak odang, kejang matedoh dadi besi saki betén. Bé, bes prawadan ya. Sing ja prawadan. Aget ada nyak nak mabalih gitu naké. To bes sangkalanga demen tiang ngaturang ayah dini bak ada nak mabalih kéngkén. To, ulian raga dini busan ngaturang ayah tawang Nyai. Kéngkén? Nyén ané ngundang? Nyén ané ngundang? LSM Beli Braya. Oh, ngaturang ayah prembon calonarang secara gratis. Wah. Tanpa dipunguti biaya. Sing mayah. Oh, yang diketuai oleh tawang Nyai. Nyén? Dokter Sukawati Lanang Perbawa. Oh. Ragané ané mengketuai Beli Braya. Oh. Ngayah secara gratis. Oh, diayah secara gratis. Ngayah ring Ida Betara. Ngayah ring Ida Betara, to. Betul sekali. Kéngkén terus? Kéto, boya. Boya tawang betul kéto. Ngoyong malu. Kéngkén? Dén malu. Nyi sekoneng ngigel mai suba ngomong batis. Eh, coba maju bedik. Kéngkén? Ini batis apa uyung? Rai, ih, mabulu, ih, jijik kali kayaknya lihat tahu. Secara gitu saya kan nak muani. Ini le ading ini. Pura yéh lembu ling orang muani nyi. Men saja jangan muani ku jangan deh. Eh, kuris bedik tahu. Ih, seorang wanita itu tuh harus cantik, anggun, elegan, dan rock futsal gitu loh. Nah, nyi kan sudah nak lo cang nak muani ku jangan. Eh, daripada nyi gitu, ini di Bungkulan ada ngelemesin. Hah? Sing, cang sing kekawang. Kéngkén? Cang ada nak muani-muani ngelemesin gitu, hello wah barang patuh. Eh. To nyi mara kéto. Yén cang lah to nak spesial, Rai. Spesial. Lén. Éngkén? Lamun cang sing demen ngalih né bajang-bajang. Ah, né bajang-bajang. Oh, né bajang-bajang contoh né, né bicara né ujung-ujung putih né to. Sing nyak. Berondong-berondong itu ih nggak level. Eh, bos aja. Ih, men cang banget né berondong-berondong gitu tawang Nyai kéngkén? Kéngkén? Lamun suba né kéto ngajak medemenan, ih, sing memodal. Sing memodal. Oh. Ah, dibanding yang orang sing memodal kayak contoh nih. Contoh cang nih. Ngelah demenan gitu. Tawang Nyai. Kéngkén? Perjanjian WA. WA. "Hai Beb, lagi di mana? Jalan-jalan yuk." Ih, ajak ke jalan. Ajak ke jalan-jalan. Ija ajak ke jalan-jalan. Iya, buat jemputnya di jumah. Seret, menék motor Grand. Menék motor Grand. Oh, Grand spesial zaman sekarang, Nmax, Scoopy, ih, ya. Nggak level, beda itu ya, kelasnya kan itu saya. Motor cetuk. Pak. Oh, motor cetul itu namanya tuh. Hah? Paling aget jemputnya sret, mara teka di jumah. Hah? Beb, beb, paket dataku habis. Oh. Orang paket data habis. Oh, nak bajang zaman sekarang orang paket data nih telat awang, Nyai. Kéngkén? Ada ngajak ke konter. Man, kija. Sing, paling aget tuh ngojek balik banjaré ngalih wifi. Sajan, Gus. Ya. Mara takoné ya luwung anggutan. Eh, adi dua tiket tuh. Nyai ngelah panakin. Yé. Mien betawang, nyén bapaknya kang kéngkén? Nyai nawang bang apa? Yé. Yang mana bapaknya, sayang? Cinta, yang mana bapaknya? Si kéngkén nyak mbok mora. Si kenapa nak mbok mau vaksin sing rabies sing? Aduh. Benar ya sangkalang kita yang jadi berondong-berondong kita tawang, Nyai. Ah. Mabekel 10.000. 10.000. Ide pes ya méméné. Ah. Paling aget ajak ke kija? Kija? Ke Pantai Sangsit. Ke Pantai Sangsit. Ke Pantai Sangsit tawangnya apa ya? Ajak ke menekang bé. Eh, menekang bé kéngkén? Men di pelabuhan Sangsit deh. Eh, sing ajak ke menekang bé. Man. Paling aget tuh aliang jagung matunu. Pada ma 5.000, pada mabesik tawang, Nyai. Oh. Pada mabesik ya tuh kleces-kleces gitu, betek sing seletan payu gini. Eh, pas perawadan sing dadi nak kéto tuh aget aja. Eh, lah mencara cang nak lén ngelah om spesial cang dini. Ngelah om spesial. Oh, om cang itu sangat baik hati dan dia itu memang om cang itu spesial kayak Masa itu omnya ini. Om yang itu lén tawang, Nyai. Tawang nyai om nyén? Nyai om nyén? Ini ketua kini, ya lén ini. Cang sing juari. Nyén? Oh, tawang, Nyai. Nyén, nyén? Nyén? Baca, cang nawang, weh. Nyén? Pasti om nyarikan, oh. Eh, adi om nyarikan, do om nyarikan? Om nyarikan kantong. Pasti itu, Mbak. Ih, dan akhirnya bongkar-bongkar rahasia. Ih, mau. Jelas aku nalo om nyarikan kantong, ah. Yang mana om nyarikan kantong namanya? Dija ya, Bu, jero? Di belakang. Dija, Pak, di puaregan. Mimi urab-uraban bibi misi lawar. Adi, agot om nyarikan ya. Eh, lamun jak om nyarikan kantong. Oh. Lamun nganten jak ya pendo man bas. Pendo man bas. Oh, pendo man bas. Adi gitu. Nak spesial. Spesial. Di resepsi nih bin man bas. Oh, di resepsi nih man bas. Oh, ini kedua tawangnya ya kan? Kedua, di kedua ini lu bulanin. Eh, sing salah. Man. Mekire om nyarikan kantong melinggih man bas. Eh, bener ya. Kajepang anaknya bang. Sing, gitu. Melinggih. Eh, mar orang mati buke. Gua mati kedek nih. Iya ya, kayak jak-jakin malu kemo. Yang lu oke. Eh, gua gigi sing ngangang gitu. Wih, jo kayak ngati. Eh, yén ibu itu ya kedek ya gitu ya. Tawangnya kéngkén? Kéngkén? Betene pasti ya crik crik crik. Belang sing ada kene semut ngalih tuh. Ah, semutnya ngalih kene, seputnya gitu ya. Suba ya tawang gitu sangkalang sing gitu lamun jak om kantong. Ah, jak om spesial. Kantong. Spesial. Makanan pun juga terjamin. Terjamin. Kelasnya pun berbeda. Berbeda. Beda sama anak-anak muda zaman sekarang yang Yang ngajak om kantong. Lah, jak om kantong paling aget jemputan menek mobil. Menek mobil. Mobil CRV. CRV. BMW. Oh, ke Jazz. Apa ke Jazz? Kenapa ada nih? Jazz gitu lah, ini ke Jazz nih. Oh, sing misi ke. Sing. Mau ganti ya? Oh, mau ganti. Makanannya pun juga elit-elit. Elit-elit. Tawangnya dijajah ke makan? Dija? McDonald. McDonald. KFC. KFC. Cozy Resto. Cozy Resto. Aceke. Apa aceke? Amen tuh nih busan tuh. AC. AC apa tuh? Apa? Gonda, gonda. Ah, gonda, Nyai. Kenapa? Ih, ACK tuh ayam ACK sayangnya. Oh, ACK. Oh, ACK. Dua kan aki cenik tuh ngomong orang ACK. Oh, oh, jak om kantong pasti terjamin. Terjamin. Paling rendah kija ajak ke makan? Kija ajak ke makan? Paling rendah ajak ke makan ngalih lalapan. Lalapan. Lalapan pecel lele. Pecel lele. Telah pecel lele ini lele bapaknya pecel. Eh. Ini bener lele bapak. Sing, sing lele nih tuh. Hah? Bapak itu mulih ke jumah bin mecel lele nyemak aba ke warung nih. Oh, berarti om kantong ngubuh lele ya? Adi om kantong ngubuh lele, Nyai. Dagang itu ngubuh lele aba ke jumah nih bin goreng. Oh, begitu yang jak om kantong. Oh, yang om kantong madue kurnan. Ah? Perbedaan istrinya om kantong jak yang nak ada beda nih. Ada beda. Yang cara ibu-ibu dini nih nama kerja wanita cewek. Wanita cewek. Coba cek pasti W. Tuh. Iya. Lamun cang Lén. Oh, iya, Nyai Lén. Wanita cedok. Apa ya cedok? Coba cek pasti ngelendok. Ah, berarti amun icang Lén. Kéngkén? Wanita celeng. Kéngkén dong? Coba cek pasti ngelenteng. Eh, di pura ngaturang aja apa nih orang ngelenteng? Apa cangé ngelenteng, lama cangé ngelenteng. Mar orang ngelenteng. Eh, saajaan ibuké. Jijik tiang banangan, oh. Béh, jijik, jijik tuh busan di belakangnya seluk-seluk ya Pajero biasa ya, Nyi. Eh, oh. Pajeronya nyeluk-nyeluk, Nyi, gawat. Nah, busan tuh di belakangnya kadang ada nih regu ke penyanyi. Eh, sing dadi kéto. Rai, jadi pang makejang semeton dini terhibur. Pang maan masih semeton dini macihna meliang-liang. Ini, Gus, mulih mu sirep. Eh, sing dadi kéto. Nyi Perwadan cang takut, Gus. Eh, Gus, pas memang, wong, ya. Gus, memang dia itu nakal, itu nenek tapasya. Bas luung ya, dengan santainya sambil membalik. Nak ngomong, piye? Jani pang makejang semeton dini macihna masih meliang-liang. Pang makejang masih macihna mai dini bisa ngaturang ayah. Jani ngaturang ayah joget. Oh, majoget. Oh, majogedan. Joget bungbung suling kayu. Artiné? Jegég bung beling masih sing payu. Kéngkén awak beling barang patuh. Waju bang gitu. Ah, majogedan koné jaipongan bang beli. Ai, nyep nyenyen sing nyak ngaturang ayah. Madak pang angkuk-angkuk ya. Ayo semeton tiang sareng sami semuanya harus dapat ngaturang ayah. Nah, ini ngalih apa nyibeng rai pangengan? Adi melaib aja orang ngaturang ayah ngigel. Megos. Ngibeng. Iya. Tes, tes. Tes, satu, dua, tiga. Adi mai ngeletup jogédé. Wah, buang gati. Barang patuh geluda. Eh, sing nempatang tongos saja. Iya, iya, iya. Tes, tes. Eh, eh, aduh. Ini magelut. belakang. Eh, eh, Gus. Eh, eh, kamu ini masih kecil loh. Adi nepukin celana, wéh. Wih. Eh, nyén ngelah panaké nénénan. Adi nepukin celana, wéh. Ih. Aduh. Rai. Kéngkén? Jelék-jelék adin cangé nok né. Jelék-jelék. Aduh. Nah. Aduh. Nah. Mai alu. Kéngkén? Ditulungin cang. Kéngkén to? Sing ada jaja bin aingka. Yéh. Dija ngaturang ayahné nagih jaja bin aingka? To panitiané sakingan sigap tawang Nyai. Sigap. Mara ngejang jaja begampilanga bin busan. Bes perwadan, to tilah ditu wadah ingka. Sing ja perwadan, ya, beri tepuk tangan dulu untuk semeton tiang sareng sami semuanya. Wih, semangatnya sangat luar biasa. Gus sayang, apa busan orangnya? Celanané wék. Kali ngalin, enak bin pok. Aduh. Celana wék tingalin, yapin jaler cang ini wék paling laisa ngigel telu ngelah umah. Telu ngelah umah. Telu cang ngelah umah. Ulian ngigel. Ulian ngigel cang jaler cang ini berek wék. Ulian celanané wék. Oh, telu ngelah umah. Telu ngelah umah. Di Sambangan sik, di Sangsit sik, di kéné sik. Sing, makejang di Kampung Tinggi. Di Kampung Tinggi. Oh. Makejang. Oh, berarti matingkat sik, sing sik. Sing. Man. Umah semut, umah tetani. Léh. Umah temu semut, umah tetani. Tuh ya busan perwadan nih. Bapak, semangatnya sangat luar biasa, Pak, ya. Dua kali Bapak ini ngunying, no. Menganti lélor ngunying. Ah. Tuh aget lélor gitu-gitu. Kalau busan aget di Bapak itu. Ah. Cukup main nyokot nyonyonya ini. Ada ija lakunang Bapak itu bes buang ati. Anu, ah, bes buang Bapak ini. Nak lén ya sinta landep ukir kulantir. Sinta landep ukir kulantir. Bedot pendep betén ngetirtir. Sing dadi kéto. Kéngkén jani Nyai pang sing ngradak gruduk dén gaéné kéngkén ini. Nyai dadi apa Nyai dini? Dadi penyeroan. Be tawang dadi penyeroan matur nak bungut Nyai ini. Eh, bungut tiangé aturang. Oh. Tiang apa anggon? Mah bungut tiangé aturang to. Matur ngraos Nyai mai. Oh, ngraos. Oh. Mau uling tuni bae cang ngomong, né apa bén cang ngomong ah? Ih, ih. Nyai sing ngerti-ngerti Nyai. Oh, dadi penyeroan lengeh gatiné sangkalangan Nyai nak kéwet Nyai sangkalangan Nyai. Sangkalangan cang dadi penyeroan ulian cang lengeh-lengoan. Bae tawang kéto lengeh-lengoan, atoné lengeh-lengoan Nyai benengan nak kibang Nyai ini gedé. Oh, oké, oké, to. Adané jani dini tiang ngiringang, Gus. Eh, linggih Ida tun kéto tiang sinuhun. Oh, jak luh pada. Ni Luh Rarung raris ngucap. Ah, pantes, Luh. Adi sepi gongé. Medal I Luh sakadi mangkin ten kénten naké. Pangucapé halus manis. Pangucap I Luhé halus manis ban-ban ten kénten. Madé Rai jua pirengang. Eh, inggih, titiang sayaga jagi nampénin piketel bos paling nggih. I Luhé ten kénten, eh? Ngiring Ida Sang Sinuhun. Ngiringang linggih Idané, pang ten nénten kekeneng cakra wibawa ten kénten. Asing tunas kahuluran. Napi ja tunas saluiring sané wénten kesaktian. Oh, pasti kepercayaan. Jalan jani medap-dap pacang tangkila. Pang sing yén ulian I Luh sareng pasikian titiang rered yén wibawan Idané ngiring-ngiring tangkilin. Saja bener sing kéto, Dé Rai. Moné raga dadi sisia kesayangan, sisia mautama dini di jagat Kediri, di jagat Dirah. Tawang Nyai. Kéngkén? Antek-antek paling sayanga walu nateng Dirah pang tawang cai. Oh, pang tawang Nyai né ban manglaran Pudak Setegal. Oh. Ané maan kesaktian. Ilmu pengeliakan paling aéngé tawang, Nyai. Oh, Iluh ané maan. Saja bener pang sing ulian raga nyanan kasép. Tangkil malu jak Ida sing kéto. Ngiring. Yaning kéto jalan rai jua dap-dapan. Ngiring tangkilin Ida mangkin. Ai, ai. Singgih Ratu Sesuunan. Singgih pinaging cawegang titiang Ratu Hyang Sesuunan titiang. Durus Ratu medal mangkin. Ngiring-ngiring titiang puniki minakadi panyeroan Palungguh Cokor I Déwa sareng sisia kesayangan sampun sayaga jagi nangkilin linggih Palungguh Cokor I Déwa, durus-durus medal Ratu. Wikrama nirwana teng dirahnatananwane. Nak lén, ba macihna asal Ida Sang sampun Ida Hyang Betari medal. Hyang Betari medal. Sang nguncaraken Sang Hyang Dasaksara, maka panikelin Sang Hyang Aji Sastra. Inggih. Patut sakadi asapunika kawéntenané, Ratu. Durus-durus medal linggih Palungguh Cokor I Déwa. Mateteken aku sira Sang Hyang Baru Kluthuk, maka panuntun Hyang Hyanging Yasiki. Mateteken Ida. Mak lén. Mabusana pun sira Gringsing Wayang, maka busananira Hyang Hyanging Bairawi natananwane. Oh, mabusana Gringsing to. Sakadi Sang Hyang Bairawi. Bener. Bip, yo mijila ri kanang saba mandala. Sampun medal ini nggih, napa Cokor Déwa? Mijila. Durus-durus medal, Ratu. Iya. Hyang Aji Sastra. Jenana sakti. Tuan bilangan. Neng, engké milu kedék. Mana Ida kedék sing miluné kedék? Oleh. Sing bisa makedék ané nyak serem bengkis. Makasih, Ida. Oh. Malah sakit jantung, nah. Oh, gitu. Oh. Ya, suud nyalonarang yang di rumah sakit. Napa? Dia besok orang ingat ya. Orang ingat besok dirai. Orang ingat kayak oh, tunang honor nih. Oh, tunang honor nih. Ayo, tuna pariatna ri sumedal sira tuan mukayuman. Nénten, Ratu, nénten, nénten. Ring dija titiang rerehang, Ratu? Yan anu ri kanang catus pata kadang siapa tuanmu? Yén titiang rerehang di catus pata. Yo, yo. Aéng kadi sekadi Sang Hyang Catus Muka titiang tutun rasa. Sang Hyang Catur Muka. Saja benar, Ratu. Yan ri kanang segara kadi apa? Hah? Di segara? Di segara. Oh, takonin ake. Cara bé kaki ya. Adi itu. Mana apa? Ané kelem apa né kambang? Oh, ané kelem apa né kambang? Oh, takonin Ida. Oh, ané kelem apa né kambang atuh? Mana ané nyilem? Ané nyilem. Ya. Kekua. Ané kambang? Kuning-kuning. Kuning-kuning. Anyut. Perawadan. Sugra, Ratu yang sinuhun. Turah otaknya kuning-kuning kan isinya lah. Nah, lén ya sakalangan gitu. Ampura. Ya. Yén rerehang titiang ring segara. Ya. Kadiang Betara Baruna. Adi buak ini nangkil adi. Men kéné kalangané cupit to. Lebihan anaké mabalih kan kéné penariné karpet ora tugel. Kang Hyang aduh. Ini madan karpet ménak lah. Karpet ménak napi nika atu? Atu. Atu napi? Atugel, atugel. Nang hidangé masih. Dayang atuh. Tumbén mémé ngigel muni karpetné. Kan biasané mungkin kami. Awak penyeruan do nganggo karpet, bos aja nganggo karpet aja ngono. Oke, tuh. Oke, tuh. Kamu dah. Ya. Dan besok beli Rinso kilo panting jumah. Melang peset nak cenik to. Ngejani. Ah. Biasa second puting busan. Aduh, jangan menyonyoin seperti itu. Eh, ini society nih gitu, tangkil yang betari nih gitu. Iyalah, karena itu udah banget itu di pura. Nah. Pocol mémé ngajin nyi ngeliak. Men kénkén, tiang nunas. Bén mani jo ada sétra serem. Oh. Sétra onyang buat tabiang taman mini onyang. Kalau di taman kota lah tuh. Oh, jani nyi nyak liak sini jenengné kénkén yo. Menika ampun ngawinang tiang kedékén. Mana saya kenal nika yang betari. Nah, ilmu ngelekasné pelih. Bukan nggak berubah dadi bojog. Man? Dadi bikul dadiné. Awang awak nyi bok pacuh. Orin ngelekas dadi dedari dadi céléng gini. Men kénkénang tuh pelih batisné papat kun ida busan ngatu. Ya. Ayo tuleman kita, ayo tuleman. Nénten, nénten, aduh, ya. Titiang nénten tuleman. Sairing kita, sairing tangian kita, bangun nyai, bangun nyai. Ayo, titiang, titiang sairing atuh. Napi nika gedé Pak D, Pak D, Pak D, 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 D. Oh, mai ke belakang, Bin. Oh, boleh, Bin. Boleh, boleh. Ah, ini Ratu, Ratu yang Betari. Oh, iya. Medal semeng sekadi mangkin, mangda titiang tatas uning durus, durus dharma wacana Ratu titiang ampun antar sampa, niki ring sapamedalan angan Palungguh Cokor I Ratu. Luar kita tuas napen kaya mangke sira paliwaran. Demen mémé ané jani. Napi ngawinang? Apa mawinan demen? Napi nika? Napi ngawinang punika? Sida mémé anincapaken kawisésan ring Ida Hyang Hyang Bhérawi. Sasampuné linggih Palungguh Cokor I Déwa mrasidayang nincapang, Sakadi Sang Hyang Bhérawi. Sakadi Sang Hyang Bhérawi. Oh. Yén ada di sawatekan dira-dira raja wani lumiat tekap sirang ibu kaya mangké. Ten wénten sané nyaman pada, ten wénten sané wani. Yén ada bani kalingan oleh. Tuh. Nyeledek, ya bisa mati. Mara sledek tuh mau bisa mati. Langsung mati pecah. Tuh. Ané makeneh sing luung ngajak meli. Ah, saja bener. Bener. Ané ngelah keneh jelék. Ah, pas ke apa? Punapi ke Ratu? Duh, madan. Nerang jana, Bangkawan. Nerang jana. Ika mawasta nerang jana. Lemah-lemah ngidang makin lemah. Ni walu nata lah gaé. Tuh. Lemah-lemah ngidang ban matiang matiang jelema, tuh. Yén sing ada lén walu nateng girang. Tuh. Kaling di petengé. Kaling di petengé nyén bani. Ana sabda ngawang-ngawang. Manyajahit ngawinang guminé runtah. Yén ba nyaluk sandikala di Dirah Diraja, nyén bani majelawatan di jaban umahné. Sing ada bani majelawatan di muka. Ngentas sing ada bani. Sing ada bani. Asal basandi kaon. Ama memetolian ogen basandi kaon. Sing ada bani kelapatan di muka pura, puriné. Onyang ya di tengah umah té ya mau turu pules. Pules, onyang pules. Pules. Sing ada bani telapak-telapak. Sing ada bani telapak tampak. Saja benar, Ratu. Cek. Nomor dua, Pandawa. Napi nomor kalih? Ingsun adrué putri sawiji mangaran Diah Ratna Manggali, listu ayu angayang-ayang kejegegane. Oh, wénten niki Hyang Betari ngelah madué putri asiki. Oh. Sané mapesengan Diah Ratna Manggali, mi Déwa Ratu. Jegégné sakadi Sang Hyang Dedari, Sang Hyang Ratih tawang, Nyai. Patut. Toh. Kéngkén ja Sang Hyang Ratih nyalantara. Kéto nyén Nyai Ratna Manggali. Oh, saja bener. Oh, nyén kajegegane Ratna Manggali. Mendénang ya bikasné ajak méméné. Leh. Melianan nika. Napi nika? Napi ngawinang sakadi asapunika? Darma Sunu Boya ngelarang Darma Putri ya. Sing patuh ngelarang kawisésan cara mémé. Apa mawinang kéto? Napi ngawinang sakadi asapunika, Ratu? Nyuang ya ulian bapané. Nyuangin ulian ajin. Ajin. Ya. Noroh anu ané menglar sira Mpu Kuturan natan anu ané. Tapi pakulun mawasta Mpu Kuturan. Kuturan. Nika sané juangina. Niki maka sedana ben demen ati. Napi, napi kawinan ya? Betunas kén Prabu Kediri Raja. Sangona Prameswari. Pi. Angona Prameswari nika ngawinang liang. Tuh, kéto liang ida tuh, Diah Ratna Manggali bedadi anggo Prameswari ditu, di Kediri Raja. Melang nyeni ngagem nyén kebisané nah. Ah, kéngkén. Inggih, Ratu. Pang sing nyén ulian nyi ajak dadua. Ah, napi nika, Ratu? Bung, penglamar nyén usah lugenda jagat. Oh, saja bener. Pang sing uli ajak dadua nyanan niki. Padalem panak mémé. Oh, padalem panak né. Pang sing ulian, pang sing ulian iraga nyanan. Iraga nyanan. Ngaé ané tuh ulianga. Ulianga nyanan. Oh. Yan mangkana ayu tuna pariyatna. Inggih. Inggih. Wan sayaga ngiring mémé nyanan. Inggih. Inggih, titiang ngiring Ratu. Oke, panak. Mapan kang nglarang wiwaha. Wiwaha. Ah. Iraga wenang nglarang upacara, upakara jagat nyén di jeroan. Saja bener pesan Ratu. Titiang makarya ayaban ring jeroan. Ya, ya. Ring puri. Ya, ya. Inggih, titiang sayaga sairing. Kula maring Sang Gumantuk ri kanang kayangan ira. Ah, inggih, titiang Ratu, titiang sairing. Titiang sairing. Inggih, inggih, durusang Ratu. Durusang Ratu margi. Jani sik kéto, Rai. Ah. Ba berhasil ya ditu, ba penglamaré trimana. Ah. Jani raga kemu malu ngaturang ayah ditu. Bener. Di perantenan, di perahyangan sing kéto. Ah. Jalan rainé jani jalan jua medabdab. Kapurian mangkin medabdab. Kaki kompiang caplok kangkung. Kompék wék misi mako panganggeh di pekené. Ané lépék masih kanggo anggo petanggeh di enten-entené. Ada nak itu mau bondres. Oh, aku kalau cai kan anu mesin cai semua. Nah, macam sekolah kali sekolah. Stop, Daniel, ke toko meli sirup. Artiné stop malu magamel, rokoné malu siup. Nyak, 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 nyak. Aman tepuk tangan, jak makejang nak tepuk tangan, mara kompak. Kompak. Ih, nah, dia orang ini. Tepuk tangan, mara tepuk tangan. Ada bahas di kantor désa, langsung numrah. Milu Oriba ya. Eh, apa Oriba? Nak Oriba. Eh, dia mau bangke, Ji. Om Swastiastu. Adi kéné. Ibuké mesti dakep tuh, kéweh nyakup panglima ngorang Om Swastiastu. Adi kéné. Saru kali jani ibuké mesti dakep ulian dingin apa mecil nyonyo ditu. Dah gitu. Ring sastra kapinunggah. Kéngkén. Yén ada tamu teka lantas ngucapang Om Swastiastu, Benar. Berarti tamu itu ikut mendoakan semoga upacara ini berjalan dengan lancar. Lancar. Iya. Oh. Woi, nganti. Woi, medukduk nganti di pemedalé. Woi, medukduk nganti cara toké anaké balik. Dut. Enggak. Pedalem Ida Betara. Adi kéné. Makerangkeng jani di tengah. Adi kéné. Pemedalé bek sing dang mesu. Eh, ya Ida Betara keteng ngenceh nih. Kéweh ngenceh Ida Betara. Pun makejang bek pemedalé. Wih, ini luar biasa antusias. Nangun ané madan yadnya. Tepuk tangan untuk masyarakat Désa Bungkulan. Nah, pang beli nawang. Hah? Nak kana jam 3 to nang masolah. Jam 3 apa? Jam 3 sore. Oh, kanangé jam 3 sore. Jam 3 sore langsung oréné ngabak lanang. Man? Barong tiangé teng kayun masolah sore-sore gitu, man. Asing nyulian teng kayun masolah sore-sore. Man? Yén jam 3 masolah barongé nu melondré. Aduh. Alah, ampura terlambat mari teka bedik. Baik saja. Barangnya jam 6 teka. Terlambat mari bedik. Oh, cai jam 6.30 mari neked. Wih, padahal ngaba motor, ngebut. Timpal pada ngupaya sih mari neked. Bener. Kawan agak terlambat bedik. Kéngkén untuk kéné. Kéné kronologi ini kéné. Kéngkén, kéngkén, kéngkén. Nih ngomong serius. Ngaba pada sing majalan pada uli bebetin mai. Oh, ngaba motor nih? Oh, ngaba sepeda motor. Motor apa, Bang? Motor Honda Yamaha nih tuh. Motor apa? Honda Yamaha. Nu pabrik itu beda. Adi nu pabrik itu. Nu itu pabrik itu. Kéngkén maksudnya. Bakar lu. Waduh gitu. Adi Honda Yamaha cai. Man? Aman Honda, Honda. Oh, iya. Yamaha, Yamaha. Oh, lén. Lén pabrik lén nih. Oh iya, merek motor Honda. Honda, oh, Honda, Honda, Honda. Yamaha, Yamaha. Oh, Honda, Honda itu berarti. Oh. Oh. Maksud cang gini. Oh, maksud ci. Kan pabrik Honda. Oh, kan. Nah, nah, motor tuh. Macam-macam mikir jeroan, mai, mai, mai bunguté jero. Ah, mai bunguté, mai munyiné. Oh, mai munyiné. Oh, motor yang Ama pabrik Honda. Mau motor Honda. Ngelah merek motor ya. Ama merek. Cara Supra. Oh, Supra. Scoopy. Scoopy. Ama Yamaha lén, oh, iya, merek motorné, cik. Oh. Honda, Honda. Oh, motornya Pak Rio, motornya Pak Rio, Pak Rio, Honda Pak Rio. Adi Pak Rio. Pak Rio, Honda Pak Rio. Vario. Hah? Vario. Pak Rio, Pak. Vario. Tadi mbok karpet kan bongkar. Cai Pak Rio, Vario. Pak Rio, Honda ni Pak Rio. Bungut akéné tulis. Oh. V manggo V Vario. Sing Pak, maksudnya motornya Pak Rio kesilih uli bebetin kaba mai. Jadi nengke gati. Oh, nyilih motor. Nyilih motoré Pak Rio. Motoré Pak, tuh merek motoré Pak Rio né apa? Oh, Hondané Pak Rio, merekné Scoopy. Ah, coba. Pas. Motor baru tuh, Cai. Oh, bener. Énggal neked Cai mai. Oh, bener né énggal mungkin. Mana apa kan? Ayo, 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 sing ngoyong-ngoyong. Nggih, nggih. Apa, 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 apa? Terus, sih. Bang, bang. Bener né énggal neked. Énggal neked. Lacur nasibé busan. Kéngkén. Telah bensiné. Telah lah, Gus. Oh, telah bensiné. Boleh bebetin Cai nyilih motor, telah lah, Gus. Oh. Iya. Di tangkiné. Cai kan ngabu motor. Oh, ngabu motor. Bungut akiné rahayu matakoné. Oh, bungut sini. Cai kan ngabu motor. Oh, ngabu motor. Nyilih motorné Pak Rio. Bener. Merekné Scoopy. Scoopy. Uling bebetin Cai ngabu motor. Oh, ngabu motor. Sret. Telah bensiné. Coba telah lengisé to ija. Di tangkiné. Adi maboya ati, Cai. Aki tawang tongos lengis di tangkiné. Oh, men. Lokasiné. Oh, alamat. Ah. Coba alamatné. Alamat lah. Oh, dini Pak tauné Kerobokan. Aduh, Cai ke bebetné misi meneng kau Cai ke Kerobokan, stres Cai. Iya, nak kesudah sih ngamain. Pokoknya nih ngabu motor nyén siapa ke? Adi maboya. Oh, di Kerobokan lah. Oh, di Kerobokan. Lah, lengisé Kerobokan. Lah. Berarti uling Kerobokan sing nandan motor mai. Hah? Uling Kerobokan nandan motor. Adi uli Kerobokan nandan motor. Macam ini Kerobokan. Eh, takoné dini di Bungkulan sama nandan motor uli samping, uli samping. Adi uli Kerobokan nandan motor. Oh, uli samping. Éng bungut akiné rahayu matakon. Oh, kéngkén bungut. Adi ngitungang bungut, lu. Saya ngabu motor. Oh, nggak bener. Uling BBT. Oh, nyilih tuh motor Pak Rio. Nyilih, oh, nyilih. Iya. Oh, nyilih. Lah, bensin. Tadi saya ngamain. Oh. Telah lengisé gablak. Oh, di tangkiné. Di tangkiné. Oh, tongosné di Kerobokan. Berarti cai kan uling Kerobokan nandan motor mai. Uli samping. Cicing takonan ini uli cing nandan motor pasti uli samping. Oh, uling samping nandan. Ah. Uling muka. Ngeret. Uling duri. Nyorong. Uling duur. Nyecak. Uling betén. Nyuun. Ai cai mata ada ya nak nyuun motor. Cai sing dadi kalang mabeta, cai. Oh, berarti cai telah lengisé Kerobokan. Oh, bener. Berarti nandan motor uling samping. Uli samping. Lokasinya di Kerobokan. Bener. Nandan ci motor seret. Beliang lagi lengis. Wih, sing ada Pertamina ditu. Pertamina metutup. Oh, nak rainan. Oh, bener. Terpaksa di dagang lodéké beli bensin. Oh. Jadi nengké-nengké. Adi di dagang lodéké cai meli lengis. Men? Meli lengis dagang lengisé nanging ngalih lengis cai. Eh, takonang dini di Bungkulan emangné yén dagang lodék sing dadi ngadep bensin. Nang ngomong cai kado nu idup. Cai sing ngomong dagang lodéké ngadep lengis. Mau cai koné prakat bungut akiné ngomong gue nyaplok cai maluan. Oh, cai dagang lodéké meli lengis. Oh, bener. Oh, aliter. Hah? Aliter. Sing. Ah, botol. Ada botol. Nak sing nganggon literan dagangé. Eh, coba botol sama dengan aliter, cai. Eh? Ah, botol sama dengan aliter. Nyén ngorang. Awaké orang, nyén orang. Jani ci ngomong di Bungkulan ngomong. Nah, takonin keramé. Orang-orang intelek dén di Bungkulan. Amun meli lengis, amun meli lengis. Ah, botol sama dengan aliter. Cai ngorang. Sang yén lengis, satu botol sama dengan 1 liter. Ipuan kurnan akiné meli GPU, ah, botol adi sing aliter isiné. Ngomong cai kadung nu idup. Eh, yén cai nganggon GPU aliter, oh, sing mengklubaran bungut cainé. Wah, adi GPU mengklubaran bunguté bungut sirén GPU. Oh, tadi aliter. Aliter. Mari majalan 1 kilo. Hah? Nengked lantas ini di Sangsit. Ija Sangsit. Lacur nasibé. Ingkén. Bedah bané. Bu, bedah bané. Karena besané kaon sing ada bengkel mabuka. Hah? Aget ada bemo barak Isuzu beneng kangin kar ke Tejakula. Oh, oh. Langsung stop. Langsung stop. Hah? Ini. Hah? Pak, Pak. Eh, saya numpang ngantek di Bungkulan. Hah? Langsung menék ke Isuzu di barak, set. Motoré ija cang, Ci? Depin cang ditu di Sangsit. Ci, motor nyilih oyong-oyong aget. Be, Pak Rio keturunan nyemak kamu. Meh, hebat, Ci. Menék di Isuzuné. Menék di Isuzuné. Negak cang Pak Kelodné, Pak Dajané ada ibu-ibu ngajak bayi pang ci nawang. Oh, ngajak panak maksudnya. Oh, bener. Ah, makin kan. Meroko cang di tengah Isuzuné. Oh, meroko. Eh, bahaya cing anak. Mara duang siupan. Hah? Adi jem, adi nyebak poloné bayi itu. Mencai nak. Wah! Wah! Wih, gedé ati wagan bungut né. To panak apa céléng to? Bayi, bayi, bayi jelema. Oh, bayi. Wih. Eh, kan léng né. Wah! Pantas méméné muka kancing, akhir tepuk. Menak berhadapan gini. Tota, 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 gedeblus. Aduh. Apa? Amun beli guni gedé né. Ah, apa né? Mesuang nyonyo. Mat. Nguél sambilang ibu itu. Aduh, nguél. Pak, Bapak mara sing nawang étika, masa di tengah isusuné Bapak merokok, panak icangé nganti bangun gitu. Bener, cai sing dadi merokok di. Bener né, pedalem pernapasannya terganggu. Ah, nanu cerik. Oh, langsung kentungang rokokné uling selat kaca té isusuné, brak. Man. Bo menyonyoina panakné. Nyonyoina, nyak menep anakné. Nyak menep anakné. Lo, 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 lo. Aké komplain langsung. Adi komplain. Bu, ibu adi di tengah isusuné menyonyoin panak, nyan bangun panak icangé, gitu langsung. Bah, bungut cilik. Bo terus meneng kanginang, sopiré bekorain. Oke. Pak, nyan tunang cang di bungkulan, kang ngayah di yéh lembu. Nggih, siap, Pak, gitu. Men terus? Ya, bo nyonyoina panakné, nu masih nyebak ulian kebus. Ah, kebus, kebus cuacané. Wes, terus nyebak panakné. Nah, terus nyonyoina. Kéné anggo tas jak méméné. Ini nyonyoknya, ini nyonyoknya. Kalau nggak mau nyonyok, tak kasih omnya nyonyoknya, nggak? Ini mimi nyonyoknya, kalau nggak mau tak kasih omnya. Sing kananang, Tut. Adi sing nanang. Pang sing pelih pergina adané. Ah. Bepimpat aké mawinten. Benar. Ibuké pok ditu ngoyong. Benar. Aké pok dini melihat mai aké. Sing kananang ibuké nyonyoin panak. Cai bangun nyonyo sing. Sing kananang. Adi sing. Uling kacané pengenah lawat né, Bu. Wah. Terus kayak tanggap anakné. Kalau nggak mau mimi nyonyoknya, tak kasih omnya nyonyoknya, tak kasih omnya. Saya malah terus menenang kacir ya, sambil ngalih lawat ibu itu. Benar. Nang ka di Pojok Batu pokoknya. Weh, langsung kewelahan. Sopirnya ketunang. Weh, Pak Sopir, sing nawang bungkulan Pak Sopir ini lah. Bah, mun to cang ngomong tunang cang di bungkulan. Masaut sopiré. Pak, ampura cang nu ngantiang kepastian, Bapak kan payu bangun nyonyo apa sih? Gitu. Pes sopiré ngantiang nyonyo. Kejang bakat pun ada nih. Terlambat payu, motor bedah, nyonyo sing maan. Cai lemu stres ya. Aduh. Aduh, dadi pragina to jaga. Oh, sing dadi begitu. Tapi cang lah unduk sih, no. Mak unduk apa sih? Purnama, ci sing nawang. Eh, kan. Cang mangku dah. Cai, mangku. Mangku apa? Campah-campah gitu, Cai. Mangku, cang. Oh, ci dadi mangku. Oh, tapi calon. Oh, aduh, mari calon. Calon waktu purnama keempat, bo melantik. Oh, benar. Bo langsung, apa adané to? Mawinten. Mawinten. Oh, benar. Purnama kelima lewat nih. Mau pecat? Adi ada jabatan mangku tahap bulan. Oh, to apa deh? Nya pelih nano. Eh, kengken unduk sini. Emang ya pemangku nak orang, pemangku-pemangku to nak ngayah kon. Oh, ngayah bener. Cang ngayah masih. Oh, ngayah, Bang. Tapi cang profesional. Adi ada mangku profesional. Bih, nak mangku perlu sih makan, menci dot makan mantra aja ke ramah. Mau kengken unduk sini. Cang yang ngantep tergantung isin sesariné kan. Hah? Tergantung isin sesariné. Oh, kengken ya, adi misi tergantung isin sesari kan. Amun sesariné panak léak dah. Panak léak ya? Ratna Mangali. Apa nih? Ratna Mangali. Oh, 5.000. 5.000. Oh, yang 5.000. Sing nganggo genta. Oh, sing nganggo genta. Adi sing nganggo genta mangku ngantep. Iya, genta dan nyicil 1,5. Sesari 5.000 meh 1.495.000 nganggo. Oh, cai nyicil genta. Nyicil mawinten mayah ping 2,5, sesari 5.000 kanti melingih di rong telu sing lunas, Pak. Wah, oh, waktu mawinten cai ngalih BRI loh sih. Ah, ngalih KUR. Oh, men terus? Ah, men sesari 5.000. Oh. Sing nganggo genta. Oh, adi, oh, sing nganggo genta. Tapi dupa cakep. Sing nganggo dupa. Woi, dupa sing nganggo. Jani sesari 5.000, beli yang dupa 3.000, eh, 2.000, ben 2, 3.000 masih sok. Beli nasi sing mandu, nasi kuning kuangan. Sing nganggo dupa. Sing nganggo dupa. Bunga tapi bunga. Oh, bunga. Bunga. Oh, nganggo. Nganggo, nganggo bunga. Oh, mau 5.000 sesari ini. Oh, mantra dong. Mantra, mantra misi harus. Misi, misi. Wajib soalnya. Wajib dong. Nah, pemangku harus wajib. Oh. Mantra dong. Eh, besuut. Adi saya mau munyi. Dalam hati sesari 5.000, Tuhan Maha Mendengar. Ida Betara ningal masih kasih ngomong aja krama nih. Wadah bangkén penyon ini. Men sesari 5.000 cai nagih ngonyang bayu liu-liu. Oh, bang, yang pang misi mantra. Oh, pang misi mantra. Pang memunyi. Oh, pang memunyi. Oh, oh. Penekang sesari. Oh, penekang. Nah. Udah. Ben roti ya, kon. Apa madan ben roti? Sele. Oh, selaé. Oh, selaé. Oh, selaé sesari ini. Selaé. Nganggon genta. Sing, genta bubuk cuma. Adi ada mangku sing nganggon genta. Babak gentanya orang begenta nyicil 1,5. Sing nganggon genta. Sing nganggon. Dupa. Nah, nganggon dupa. Mas susuk ben 23.000. Oh, nganggon dupa 2.000. Oh, nganggon dupa 2.000. Besik kan nganggon besik. Oh, akatih. Akatih ben mani nganggon ben akatih. Wadah. Benar pemangku profesional kéngkén sini. Tapi mantra tetap, mantra, ya, mantra harus memunyi. Oh, madi. Oh, Bang. Adi om nén. Sesari selaé gangguang om nén kan bakat. Oh, di muka dén. Di muka dén. Mana nih di dori pang bakat masih? Oh, sik. Ah, kéné anggon getah nangka. Apa tuh? Kat, kat. Oh, 50. 50. Oh, di muka, di dori. Oh, lengkap. Lengkap nih. Oh, mantep genta nih. Saya nganggon genta bubuk cuma. Adi buat 50 sesari nganggon genta. Ngantem 50 mancan suud awe itu bisul jet nih. Saya nganggon, saya nganggon. Oh, 50, tapi mantra nih lengkap. Woi, lengkap. Oh. Oh, madi dia siapa? Suah. Adi om yang suara nih keras. Men selaé di mukané bakat tambah selaé, duriné bakat. Oh, yang selaé om nih keras. Om. Yang tambah wis selaé suara nih keras. Suarané keras. Om yang suara nih bakat. Om yang suara. Oh, palengkap, palengkap. Oh, palengkap nih. Oh, palengkap, palengkap. Misi genta. Misi. Terus, apa namanya, dupa nganggon. Dupa nganggon. Bunga. Mantra lengkap. Mantra lengkap. Munyin barongé pesu mara to anggon. Apa tuh? Tatak. Apa? Tatak. Satak. Satak. 200. 200. Adi aéngan kén spesialis kawin suntik bangkung mantra. Eh, ya pemangku man sesari 200 awai. Oh. Awai ini ngantep ping lima bang idam beli genta baru. Ku setiap hari nganggon genta baru. Wah, genta baru. Oh, nganggon genta, nganggon. Nganggon genta. Oh, mantra lengkap, dupa lengkap, bunga misi. Eh, wih. Lengkap, lengkap. Oh, ceritanya ini nganggon genta. Oh. Genta jangan lagi mah. Oh. Mantra lengkap. Mantra. Dupa apa sol? Oh. Apa sol nganggo dupa yang idam pakai dibebekan mantra. Nanti bek-bekan. Nanti bebekan bunga talam. Bunga talam. Yang idam ndasine pang bek mesti bunga. Medugdug. Jani Ida Betara maha mengerti jani nih. Akan? Maha mengerti Ida Betara. Ah, Ida Betara maha mengerti. Mara 5.000 maha mendengar Ida Betara, cai. Oh, lengkap mantranya. Oh, oh, santuné di muka, si dupa. Satakane ngenyir. Sesarine ngenyir satak. Eh, yang idam pangati memeko di satakane ngenyir. Melengis sih. Oh, melengis ya. Mantrane lengkap. Om Aditya Sya Param Jyotir Aku Tejo Namo Stuti. Sweta Bakaja Madhyastha Baskara Ya Nama Stuti. Lengkap. Tapi adi misi dengak-dengok. Hah? Adi misi dengak-dengok. Men dupane apa sol satakane ngenyir tengah dupane harus tinggalin satakane sama dupane. Wah. Harus boleh-boleh masih nak santun di mukanya keramu lewat cokot satakan mangkune. Cokotnya satakan mangkune nyuh lewat kata. Eh, cai sing adi gitu, cai. Adi gitu. Pemangku itu nak ngayah yang luar biasa untuk krama, cai. Maksudnya? Anu, hakal dan pemangku. Pemangku. Mang itu aksara suci, ku itu ngukuhang ragane sane ngukuhang aksara suci dadi wadah pinaka jan bangul Ida Betara jembatan krama kapining Ida Betara. Tuh suksman mangkune paling. Oh, oke. Nah, itu masih yén iraga dadi ane madan krama. Hah? Nyén men ketunen ngajiang sang raga mangku, yén sing iraga dadi krama ane ngajiang mangku, pang sing yan beniat tulus semangkune ngatur ayah, mani manting kamen mangkune sing idang, ajiang masih mangkune. Nah, mara pemangkune lingsir. Mara pemangkune lingsir. Mara pemangkune bo sing nepuk angka. Oh, bener. 2000-an wek sesari ni, Bang. Nyan mara pejabat tekun 16. 16 kanggo bleganjur. Oh, sing masih dadi yén sing iraga ning ngajiang nyén bin ketunen. Tunen. Nah, itu nih penting. Oh, bener, bener. Oh, ada bisa dong. Karena jano orang ada nak ngayah masih dini. Ngayah. Oh. Nak ngayah, kau kan nyaman-nyamannya aja ngayah, Pak. Eh, semeton. Nyet, nyet, nyet. Oh, ada nak ngayah, ada nak ngayah. Oh. Camat Bungkulane. Adi camat Bungkulan. Oh, nak dadi camat mani dino. Weh, ada dua. Ngawang-ngawang. Wih, oh. Badah, ulangi, ulangi, ulang, ulang. Nyot, nyot, Bang profesional, Bang profesional. Bang Kopa, nyot, nyot, nyot. Empat dudut. Nih, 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 tinggalin nih, lima nih, tinggalin. Nah, gitu lagi. Sing 2 hari ke Bungkulan. Wih. Nah, dia repot bapak ini. Jadi, Pak, mau kena pati bapaknya, Pak. Oh, benar. Mah, mikné 10 di awakné bek misi peluh lakar to. Eh, sehingga ake mau sipah deh lakar. Nak bapa tumbén ngayah. Oh, tumbén ngayah. Tumbén karya. Oh. Setiap 5 tahun harus ngayah. Harus ngayah. Dia beli belanja juga ngayah. Oh. Oh, Nah, masih bareng ngayah. Bapa uli dija sebenarnya? Uli joh. Ui, ui. Kalau dah dihabisin, Bungkulan. Oh, dini uli asli. Wih. Krama nih, krama. Oh, krama Bungkulan. Krama Bungkulan. Adi nyangkatnya potongan. Makanya, oh, kanggoang kali gini. Hah? Spanduk di jalan raya. Wih, apa madan kéto? Gobané buuk lilang gaya. Wih. Biasa gobané enduk lebih gaya. Tapi tetap semangat ngaturang ngayah. Semangat. Mau berentengan ati boleh. Kéné. Hah? Anak jani tumbén karya, Hah? Tiang aba tebu, tiang aba siap, tiang aba nyuh, tawang to arti tebuné. Oh, arti tebuné apa? Ah, hidup iraga bertahap, rubin ada pasti ada. Ah, ada jelé melah. Jelé melah. Ada luh muani. Aduh, sangat. Ah. Oh, to arti tebuné. Aduh, dia tebuné. Hidup iraga bertahap, step by step. Oh, men yén to apa adané to siap, eh? Oh, siap, siap ngayah. Wah. Oh, siap. Siap membangun yang madan yadnya. Ah, benar-benar. Oh, to bagéngan, Ben. Nah, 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 nah. Ini ada nyuh namanya. Ada nyuh, nyuh, nyuh. Ini aku lawang. Oh. Artinya lantaran wajahmu aku rindu. Eh. Wes. Oh, kan buat. Eh, adi nyuh. Oh, yang di Bungkulan nyuh nu lawar. Nyuh lawar. Oh, yang di Sancangé sing nyuh nu lawar. Mana apa nu lawar? Céléng nu lawar, nyuh nu lawar, sing kuliran sih deh. Tanya raket nih, tanya raket. Men cai yén céléng di nu lawar sing misi nyuh. Si, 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 si. Pasti misi cacing sih deh. Wah, ngawak sih. Ini bendo misi tuung. Tuung. Tuung, tuung. Apa artinya? Yén alih tu tuung. Oh. Ini ada. Jadi melah luh muani. Oh, tuung, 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 tuung. Bisa masih ni. Wih, makan apa? Kenapa ngisi? Oh. Panglengkap raga ngayah sing kéto malu. Oh, pang sing raga ngayah dogén mani puan tujuan raga ngayah nunas keselamatan. Nunas keselamatan. Oh, tujuané ngayah nunas keselamatan. Oh. Ring Ida Betara. Oh. Oh. Nunas sisa ring Betara. Nyak raga jemet ngayah. Oh, nyak jemet ngayah. Oh, dah. Ada rezeki. Dolan tunas, angon mapunia, patut cara beli beraya, ya, kesehatan. Lah, ngayah se-Buléléng. Ah, se-Buléléng. Kalau sing nyak dogén ngayah, ya masih ada maksudnya mani puan lan tulungnya. Oh, aduh, aduh, kena, kena, si bas, si kacang ada. Ada. Si kacang. Oh, tuh dia. Lengkap, lengkap, lengkap. Iya, ini tamuné luung nih. Ada abana aturan. Ada abana aturan. Anggon aturan, anggon ané madan yadnya. Oh, nah, dari mana? Misi pas. Misi lengkap, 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 lengkap. Biuné berat tuh. Oh, ini jani karaturan nih kejeroan. Karaturan kejeroan. Oh. Awang. Kalau bapa nak kejap ini. Oh, kejap nih. Kejap. Apa, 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 apa nih, yadnya nih, bejangkep, jani nih, anggon aturan, jani di karyané. Apa kejeroan? Oh. Kalau kéné, setelah bapa pamit, jani bapa berpantun. Baik, misi pantun. Baik. Biar dulu kita pantun. Baik. Nah, jani. Orang asik gitu ya. Oh, oh. Ini kan dulu lampu nih. Kalau ada lampu. Asik. Asik. Ah, itu ada benar. Oh, benar. Jangan cari lilin. Oh, mahal. Oh, kalau ada lampu, jangan cari lilin. Oh, bah ada lampu, kayaknya ngalih lilin, Ben. Kalau sudah ada aku, jangan pilih yang lain. Ah. Wah, iya. Wah, iya, bah énggal lah, karya énggal. Nah, nah. Karya énggal. Énggal, énggal. Énggal milu ngapain masalah? Coba aku berdua dulu kita. Aja makejang lah ketemu. Nah. Oh, benar. Itu gimana kejang? Iya, oh, kejap ya. Apa? Yut. Bang, ini semangat, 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 semangat. Eh, shh, nén malu. Uling jam 6 mau payas tak kesepi masih. Wih, dari awal tuh uling jam 6 ada jam hasil nih. Eh, nén malu. Eh, ngenjep bareng-barengin tuh. Ada gitu. Inget-ingetan mi gitu, mek lak peluh nyak sing cang angon ngenjep. Sebenarnya karatan mi gitu. Dut. Eh, jani kéné. Jani ci dah beli ngengket ini tugasnya. Artiné ané ada nih prémbon Calonarang ada. Oh, apa artiné ada barong, ada misi rangda nih. Pangsing yang cerik-cerik. Wih, barong serem mau balik. Tapi maknané, maknané. Tatuané sing tawanga kan. Patut. Yén alih di kala tatua. Oh, di lontar kala tatua. Ring lontar barong suari. Oh, barong suari. Ah. Barong to pinaka manifestasiné ya Betara Siwa. Oh, Betara Siwa né barong. Yén duk dumun, yén maluané, yén ceritané nak waktu Ida Betara Siwa masamadhi. Oh, masamadhi. Oh, nak matapa. Oh. Ragané. Swargané serang ajak kéné né, raksasa né samian. Ya, buta kala, buta kala. Wah, samian menyerang né. Oh. Jani para déwané bingung. Oh. Ngidih kana betulung sareng Betara Siwa. Oh, minta bantuan ya Ida Betara Siwa. Mapan Ida Betara Siwa nak samadhi. Oh. Sing nyidang sing dadi ganggu. Wah, sing dadi ganggu makejang, mangunan sing nyidang bangun. Oh, benar. Ba Betara Semara rauh. Sang Hyang Semara. Panah, oh, di panah asmara adané. Oh, panah asmara. Ah, makané cara jani ada adané cinta kasih sayang. Ulian to. Ulian to. Ya panah, oh, Betara Siwa di panah asmara. Hah? Langsung kelangen Ida. Oh, bangun lah. Bangun kelangen sareng rabiné. Iseng né. Iseng jak rabiné. Oh. Jok tuun Ida. Oh, tuun lah. Ke Sétra Gandamayu. Ke Sétra Gandamayu. Ah, mapan ba saktiné Déwa Siwa. Oh. Anak makutuk. Tuunanga nyagra kanane Sétra Gandamayu né. Oh, di Merajapati. Likas di Sang Hyang Berawi. Oh, dadi Durga. Dadi Durga Berawi. Mapan nak melenan wujud né. Oh. Ida Betara Siwa nak nu maraga déwa. Nu maraga déwa. Sedangkan saktiné nu wau maraga buta kala. Oh. Mapan sing nyidang dadi besik. Sing dadi menyatu. Yén Ida dot rauh sareng mriki sareng tiang, Oh. madu asmara, Oh. harus ngelikas Ida. Mau ngelekas malu. Sok ngelekas Betara Siwa dados barong. Dadi barong. Ah, dadi barong ya Ida saktiné Ida dadi Déwi Durga. Durga Berawi. Oh, benar. Meroman lantas. Meroman lantas. Ba meromané jo lekad buta kalané sami. Lekad buta kala di jagaté. Buta kala jo makejang lekad beliu buta kalané lekad. Buta kalané jagaté. Ngero béda guminé. Oh. Ida Betara né khawatir né mapan rusak yang guminé yén buta kala. Oh, yén buta kalané liu. Betara Iswara tedun, Brahma tedun, Wisnu tedun. Oh. Dadi kéné masih dadi barong, Mas. Dadi barong. Barong ké, barong landung. Oh, barong bangkang. Oh. Sing nyidang nyadarang. Sing nyidang nyadarang. Balik malih. Oh. Ngelikas malih. Oh. Dadi topéng telék. Topéng telék. Dadi topéng penamprak. Topéng penamprak. Déwa Wisnu lantas dadi dalang. Oh, dadi dalang. Nah, dalang ini mau menceritakan kéngkén proses perjalanannya. Oh, benar. Kelangané Déwa Siwa. Inget lantas. Sadar lantas Betara Siwa. Mapan yén iraga terus dadi nyemak gaé kéné. Oh. Buta kala liu lekad. Liu nang né buta kala. Béda jani né. Nah, kan? Ah, oréné panjakné. Oh. Pinaka ratu panjak gelah. Oh, pinaka panjak. Ah. Yén dot buta kala pang sami kaparisuda, Oh. linggihang Ida né. Oh, linggihang pelawatan Ida. Pelawatan Ida Betara Siwa ajak saktiné né. Oh. Mapan barong jarang to pasti ada ring Pura Dalem. Oh, di Pura Dalem. Sing ada duéné, Oh. arcané wénten. Arca, patungné ada. Patungné ada. Mapan né bo ibu bapakné buta kala. Ibu bapak buta kala. Nah, né bo kal nyidang marisuda lénan kéné bo kal sing nyidang. Oh. Nah, makané iraga harus bakti. Simbol adané né. Ada calonarang, ada prembon, medalang né barong ajak rangda sing ja ada lén tujuané batah maparisuda. Oh, untuk nyomia sana. Nyomia buta kala. Oh. Cuma néné jagat Bungkulan kramané di Bungkulané pang polih kerahajengan lah kerahajengan. Polih kerahajengan. Nangun larapan, nangun antuk bakti, nangun ané madan yadnya. Iraga bakti lah. Semeton titiang ring jagat Bungkulan ke depannya semakin eksis, jaya dan bergengsi. Nah, yakni itu kasih kelawan beli. Ngayah dini di jagat Kediri Raja. Oh, jani tangkilin jani. Ya, Sup. Oh. Dona apa saja gerada geruduk ci jadwal dua lebihan tutur cai di jaba. Oh, nyén dah. Nyén ci. Bin nyén ci, nyén ci, nyén ci. Sing kena ban jatine ci ngingat munyin gelah ke nges cang bungut ci nyén. Eh, ui, adi serang. Ngalu nagih nges ini bungut ci. Oh, bungut cai. Eh, cek Belanda bungut ci nyan. Blender, blender bungut. Jak sangit bungut ci nyan. Sangit. Jok Gerinda nyan bungut ci ne. Sangsot cang bungut ci nyan. Jok lepotang bungut ci ne. Ci, sing kena kan ci nginget munyin gelah cang ci, cang ci, cai kepining gelah. Nyén ci. Nyén ci, nyén ci gelah, besesuun cai, rakyana Patih Madri gelah. Wah, hah? Patih Madri to. Saja cai, matur cai kéto di jaba ngelak-ngelakin ati gelah ngereret-ngereret wibawan gelah. Patih Madri, ci bos itu cai, cai. Oh, nek maya. Oh. Oh, nek manggaji. Singgih mamitang lugra, mamitang lugra titiang majeng ring Gusti Patih sesuunan titiang. Oh, halus. Siaga cai? Hah, sampun. Sampun. Sampun Gusti Patih. Sampun ayang. Bosé udah. Ah, mapan Gusti Patih apa cara? Tegak, Bang. Eh, di karpet ini, Kak. Eh, tadi sing kaki Cai sing di karpété negak, cai di sisi masih. Aduh. Dut, ci madon, Dut, akéh bahasa Bali harus sing. Oh, nah, nah, nah. Rakriana ngrangsuk busana. Singgih, singgih, mau ditangguh berarti tiang mesti patih. Busanané sarwa luwih. Simbar telung Cang. Cang, cang, tiang gitu. Oh, tiang. Oh, tiang. Ipasin. Oké. Tingalin, tingalin, tingalin. Yén mun prabawan gelah ija mirip ciman ngaliang sai. Wah, ngaliang sai. Yén muné ké paribawan Gusti Patih tiangé. Yén aliang sai di perempatané. Ring catur sepatu. Wah, ring catur sepatu. Di perempatané jelapur lah. Jelapur. Bah. Iya. Cang sing taén perempatané tuh. Sejatiné juga sing majan ciné. Kan. Nah, yang di Segara ke apa? Ah, di Segara, di Segara. Di Segara. Hah? Nelayan ada di sini. Waduh. Ijo raja cara nelayan, cina. Ada ci raja cara nelayan. Mah, apa? Sang Hyang Baruna. Sang Hyang Baruna. Wah. Iya, mana dua, Ci? Oh, lengok saja, Cai. Ayo. Nah, gimana? Yes. Diam, Gusti Patih. Iwas, yes. Ci mara dua. Yén moné prabawan gelaké. Ijo ciman ngaliang sai. Wah. Aliang sai. Yén aliang sai titiang maring tengahing wana. Wah, oh, di tengah alas. Tan sios paribawan Palungguh Gusti Patih kadi samong galak. Samong galak? Apa tuh? Macan. Oh, macan. Ci sing nawang beburon, Cai, Cai. Oh. Siapa, Cai? Nak, Bu. Pandasar dasar. Sut. Ya. Seger, Ci. Seger. Bangun, Ci. Oh, bangun, bangun. Iya, raja tukang perintah, Ci, bangun, bangun. Oh, ya, bangun. Bangun, Ci. Bangun, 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 bangun. Nah, tuh raja dua, Ci. Ci gelem, Ci, yo. Halo, oh, ayo, nih, jangan, tuh. Oh, bangun, Ci, nah. Oh, oh, adi perjanjian gelem, Ci. Tipes ibi tensiné turun. Oh, mi dalam ya, belin, Ci, nak itu mulai saya ada, saya ada. Belum, ya, belum. Ci, seger, Ci. Seger. Negak, Ci. Negak, Ci. Ci, nu gelem, Ci. Kari, Ci, oh, nu gelem. Lambungé kumat. Kuasa lambung, mi. Nggih. Dalam caci ke dokter. Adi tawang, adi tawang, Ci, gelem. Iya, pun busan belum ada jajan ya, Bang, koné manasi. Set. Bangun, Ci. Seger, Ci. Oh, ben bangun, Ci. Bangun, Ci, mumpung seger, Ci. Genggen, Ci. Oh, mana seger, bangun. Nah. Oh, Ci, gelem, boleh, oh. Gelem, on, Bayu. Oh, ini, on, nih. Mising, ya. Aduh, dalam, Ci. Kok ketlot, ya, mising, aduh. Aduh, pedalam, Ci. Aduh, malu orang. Ci, negak, Ci. Negak, negak, negak. Dong liu munyi, Ci, dong liu munyi, negak, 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 negak. Coba, coba. Sampun, ya, jejak suba. Ampun, ampun. Cing, kan. Gelem tiang tu yang tiang mejujuk dan bersirangan samurat tiang kumat. Aduh, ada dalam, Ci. Alasan cai ini. Ci, bangun, Ci, bangun, Ci, bangun, Ci, temu munyi, Ci, bangun, bangun, cai, bangun. Obe bangun. Bangun. Jadi tahu, adi tahu aku gelem itu. Yé, nak toleh nak sebab, nak oleh sebab, nak toleh. Gelem. Oh, toleh nak tu. Ci, nu mungkin kan benar. Gelem tiang tu. Aduh, dalam, Ci. Lulu deh sakit rematiknya menek. Aduh, dewa. Negak, negak, negak. Ada awak kita mau lah nih. Sekarang sih. Segar tuh. Lu bangun, Ci, pakai itu, masa ke kén cang mau jujuk jamu bangun deh kén cang ini. Iya raja sih, ini raja, raja. Macam di tawang gelem. Nak gelem. Nak oh, bangun sih, bangun sih, bangun sih. Tawang itu gelem ada orang. Si orang. Oh, ada kena ci gelem. Eh, si, si, si. Eh, nya ci gelem. Eh, si nya gelem sekan. Oh, bayu. Oh, ya, oh, ci, ci, ci gelem ci. Sing. Kenapa sing gelem ci? Penek batis ci, sik. Penek batis ci, sik. Penek kak, raja. Nah. Lep kemu ci, marep kemu ci. Marep kemu ci. Kemu dole, kemu dole. Ah, gitu. Raja nih, raja. Ah, penek batis ci. Ah, buka liman ci. Bén sik. Selep ayah ci. Selepan ayah ci, ada di dalam. Nah, tuh. Bawa ci percaya bicara cicing ci di perempat nih. Adi parekannya orang cicing. Lah, Gusti Patih apa nih? Mau ya parek cecang orang cicing mau Gusti Patih apa? Yé, apa? Konyol. Adi cening gelem? Karena cicing dan konyol hanya bisa berkomunikasi dengan sesama. Berarti apa? Ah, sing milu-milu tiang, sing milu-milu. Tiang gelem, tiang aduh. Adi cang kena masih yo gelem. Aduh, nah, penek batis sih bunyi kecil. Nah, setonen ada perintah tuun, sing dadi tuun. Ah, ngoyong nih, Cing, untuk ngoyong. Tuh. Oh, ngoyong terus. Ngoyong terus ini soalnya ada perintah tuun, jadi perintah tuun, Cing. Nama sumpah pucuk mangapil. Eh, ngoyong. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Mancawarna. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Ganti batis sih, ganti batis sih. Ah. Becek, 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 ganti, ganti, ganti. Ah, ganti, ganti, ganti. Telung jam nih, telung jam nih, kita telung jam nih. Oh, oh, ngoyong, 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 ngoyong. Lan dia ngoyong Ciranti. Saya ganti. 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 Ada punya nih. Oh, gedé. Ada kena ngigal bareng. Main lagi, main. Duduk, duduk, duduk. Duduk, duduk. Nih, nih, truno-truno Surya Siu nih. Main apa, Sum? Bodoh. Duduk, duduk. Nyong tuan, Ci. Hah? Penek atas, Ci. Eh, bes, satu. Sap, Cing, sap, Cing. Oh, ngoyong nih, Cing, untung ngoyong. Ngoyong nih. Nah, mumpung ya banyak gitu, ibu aja lega mau balik ya. Ah. Iya. Konen, konen, saya ada perintah tuan. Kecas, kecas, kamu beli dulu. Wah, mak gaé, Cang. Kayaknya Ci sing nyak, Ci. Jak, jak, sagurnya di sini. Keles dulu, Cang. Ini bungut adune ke kelopotannya. Ah, adi bungut. Adi sing tadi ngomong bungut aja raja sing, sing lain di kata sopan santun. Aja nih, aja nih. Ane halus ya omongan. Ada halus. Sing tadi orang bungut. Penyaplokan. Ada. Ci patuh, Ci. Ci patuh, Ci. Men, ake orang ini sor sing bahasa ada di bahasa Bali. Oh. Sor sing bahasa bungut ada halusnya. Ada halusnya. Ada. Apa tuh? Bungut. Hah? Elokan. Tempat elokannya halus. Ah, hi, hi, ci, ci, penek batis, ci, eh. Penek batis, ci, penekan. Batis, ci, penekan. Batis, ci, penekan. Nah, kita mesti terus kamu, Bang. Buduh, Gusti Patih. Ini orang si buduh. Eh, itu, itu. Nggih, tiang gelem, tiang buduh, tiang uli puan, tiang.